olen täitsa keskpärane sportlane. Kui arvad sellega, et mul on üks olümpiakuld, hõbe ja seal mõned Euroopa ja maailma Eesti võistluste tiitlid, no sellised sportlased on maailmas, ütleme ausalt, tuhandeid. Eesti spordilegend, kes tõstis rekordeid, tähistab 75. sünnipäeva. Võimsatest võitudest siin ja sealpool Nõukogude Liidu piire ja elust laiemaltki räägib Jaan Talts saatejuhi Urmas Vainoga. Pühapäeva õhtul kell 6:30 Eesti Televisioonis.